Kua utaina he rāhui ki runga i ngā ana o Kiaore Taretare, Kiaore Oreore ki ētahi i Whangārei, whai muri iho i te kitenga o tētahi tūpāpaku i reira inapō. E pōuri kerekere ana ngā ngākau o ngā uri o ngā hapū o te rohe, nā te mea hei tā rātou mēnā rā i ū ki ngā tikanga tapu kua roa nei e noho ana ki aua ana i whakamahia nei hei waro i ngā wā o mua, Kua kore pea tēnei mate kino nei. Kei a Rāniera Harrison ngā whakamārama o te wā. He tūpāpaku kua kitea, oreore kau ana ngā iwi. Ka tau ki hea i o tātou tūpuna putiputi hakatō i te ata, kīhai tuku kia puawai kua katohia ake. Nā reira, ka aroha rā hoki. Nō te takiwā o te 10 karaka inapō kitea mai ai te tūpāpaku o tētahi tamaiti Māori, tauira o te kura taitama tāne o Whāngārei, ki ngā tōrere o Kiore Oreore, arā, ki Abbey Caves. Āe e tangi hotuhotu te manawa ki te whānau pani, me kī ki ngā kaimahi, ngā pukumahi i haere ki roto i ēnei tōrere ki te rapu i te mokopuna nei. He wāhi tapu rā hoki, engari nā runga anō i te āhua o te aituā kua pā nei, i haere ake ai a Te Kahu o Torongare, ngā kaumātua o Te Kahu o Torongare me ētahi atu o ngā hapū o Whāngārei ki te tuku i ngā kawenga e rāhuitia ai te wāhi rā hei tohu aroha anō ki te tama, ki tā tātou mokopuna. Āe mārika he wāhi tapu rā hoki e ai ki ngā hapū ririki o Whāngārei Te Renga Parāoa i kitea ai e ngā pirihimana te taonga o te mate. Initially our thoughts were that we would be calling the search off in the early evening, but as specialist equipment arrived it enabled us to carry on the search into the evening and, um, and later into the evening we were able to locate him and eventually recover him. Me te aha horekau anō kia whakapono ngā iwi o Whāngārei kua pēneitia tētahi o ā rātou mokopuna. Ōna whakapaparanga katoa, te mihi ki a ia, ōna mātua, te tini i puta mai inapō, ētahi o ngā kaimahi o te kura, ngā kaimahi o te hāpori kei reira, kia korowaingia te whānau pani i tērā wā rā. Me te tohutohu nui kia āta tiakina mai ngā tamariki katoa o te rohe, kua mōhio noa atu ki tērā o tātou, kua ngaro. Me āta tautiaki tātou i wā tātou taitamariki e hēmanawa tahi nei, ā, me tātou katoa rā tahi. E tāria tonutia ana te taha ki ngā tirotiro tūpāpaku i tēnei wā, ka tangihia ai te kura o te iwi, kua ngaro. Raniera Harrison, Te Karere.